abstrahując całkowicie od przesłania, jakie idzie za grecką piosenką. Zanim zacznę ten film, chciałabym zwrócić Waszą uwagę na trwające charytatywne zbiórki pieniędzy na pomoc ofiarom w strefie Gazy. Kryzys humanitarny sięga drastycznych rozmiarów, ale też nieustannie się pogłębia. Ofiarom brakuje nawet najbardziej podstawowych środków do życia, takich jak woda, jedzenie czy leki, co tylko pogarsza sytuację, ale w ogromnym stopniu utrudnia także lekarzom pomaganie rannym, chorym i cierpiącym. Każda, nawet symboliczna kwota wpłacona na zweryfikowaną zbiórkę pieniędzy na pomoc ofiarom ma ogromne znaczenie. Zachęcam Was do rozważenia wsparcia wiarygodnych fundacji, a linki do zaufanych zbiórek znajdziecie w opisie tego filmu. Hej wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj skomentuję i zareaguję na tegoroczną eurowizyjną propozycję z Grecji. Standardowo zanim zaczniemy, przypominam Wam o łapkach w górę, o subskrypcjach. Bardzo mocno Was o to proszę. Jestem Wam za to zawsze bardzo wdzięczna, a tymczasem przejdźmy sobie już do piosenki greckiej. I Grecja drugi rok z rzędu zorganizowała sobie preselekcję, co jeszcze te 2 lata temu było nie do pomyślenia, ponieważ przez wiele lat Grecy preselekcji nie robili wcale. I te greckie preselekcje wygrał Akylas z piosenką Ferto. Tak Grecja zdecydowała. Nie oglądałam greckich preselekcji, ale widziałam występ, więc wiem już, co będę oglądać i na co będę za chwilę reagować. Ale zanim przejdziemy do sedna, to jeszcze szybciutko o tym, jak Grecja radzi sobie w ostatnich latach na Eurowizji. A Grecji na Eurowizji idzie w ostatnich latach całkiem w porządku. Nie ma tam może takich naprawdę wow wyników, ale praktycznie co roku są w finale. Mieli tylko jeden wyjątek, jak był Wiktor Vernikos. Wtedy finału nie było. Od paru ładnych lat także w tych finałach na końcu nie są. Wręcz przeciwnie, zajmują miejsca przeważnie gdzieś w okolicach 10. Czasem im się udaje załapać do top 10, czasem są minimalnie poza właśnie top 10. W każdym razie idzie im całkiem ok, a wręcz nawet może i więcej niż ok, no bo myślę, że my jako Polacy życzylibyśmy sobie takich wyników. A jak będzie w tym roku? Zobaczmy, sprawdźmy. Zapraszam Was na moją reakcję na piosenkę z Grecji. To będzie mocne. To będzie, słuchajcie, moc. Przypomniało mi się właśnie, jak w filmiku na temat Cypru powiedziałam, że marzy mi się coś odklejonego i popieprzonego z Cypru lub Grecji. Dziękuję. Powiem Wam, że zastanawiam się, co ja oglądam, ale mnie to buja. Nie wiem, o co tu chodzi, ale lubię to. Nie no, mocne to jest. Kurde, no buja! Nie no, Grecja, dobry wybór. Muszę sobie sprawdzić, o co w tej piosence chodzi i czy za tym crazy występem coś stoi, czy to po prostu miało być jak najbardziej odklejone jak się da. Aczkolwiek nawet jeżeli tutaj nie ma żadnego głębszego sensu, to ja i tak chyba to kupuję. Ale widać, że gościu się tym bawi i że on ma radochę też z tej piosenki, więc nie no, dobre to jest. To jest porypane i lubię to. Ten moment z balladą. Mam bardzo wiele pytań, ale no powiem Wam, że jest w tym szaleństwie jest metoda. O. No ja się dobrze bawię na tym. Dawno temu Agulka marzyła o tym, żeby coś popieprzonego z Grecji lub Cypru zobaczyć na Eurowizji.
Bardzo długo marzyła, lecz nie była pewna, czy kiedykolwiek doczeka się takich czasów. Boże, jak mi się marzy coś takiego totalnie odklejonego i popieprzonego z Cypru albo z Grecji, ale nie wiem, czy się doczekam kiedyś. Niedługo po tym, gdy zamanifestowała swoje marzenie publicznie, pojawił się pan Akyllas i piosenka Ferto, która jest dokładnie tym, o czym Agulka marzyła przez wiele smutnych lat swojego życia. Słuchajcie, z ciekawości na szybko sprawdziłam sobie, o czym jest ta piosenka i co stoi właściwie za tym występem, o co tutaj chodzi, dlatego, że na przykład komentując i reagując na Łotwę 2 filmiki temu, oglądałam ten występ, nie mając na przykład świadomości, jakie przesłanie płynie z tamtej piosenki. Dlatego stwierdziłam, że tutaj, jeżeli mam jakieś wątpliwości i zastanawiam się, o czym to jest, żeby tutaj na przykład też nie umniejszyć w jakiś sposób samej tej piosence, bo być może za nią się coś kryje. No i słuchajcie, tak na szybciutko sprawdziłam sobie, że jest to piosenka, która mówi jakby o konsumpcjonizmie i o chciwości, co by tłumaczyło też trochę te wizualki, gdzie tam było 50 euro w tle. I fajnie, że w tym roku widzę, że jest taki trend na Eurowizji, żeby piosenki miały jakieś przesłanie, nawet nietypowe, ale żeby one były jakby o czymś, bo to już jest kolejna piosenka z rzędu, która faktycznie niesie coś za sobą i to w tym roku mamy takie dosyć nietypowe te przesłania w tych piosenkach, no bo sami na przykład wiecie, jakie przesłanie idzie za piosenką z Chorwacji, bo mówiłam Wam to w poprzednim filmie. Mamy na przykład Łotwę również z nietypowym przesłaniem o problemie alkoholizmu. Kolejną mamy właśnie Grecję, która poszła w taką bardzo nieszablonową też stronę, bo wydaje mi się, że piosenki o takiej tematyce są dosyć rzadkie na Eurowizji, więc fajnie, dla mnie fajnie, bo zdecydowanie wolę, jeżeli piosenki są o czymś, bo często oprócz tego, że fajnie się ich słucha, to można w jakiś sposób dzięki nim też się czymś zainspirować, coś przemyśleć, poddać się jakiejś refleksji. Natomiast abstrahując całkowicie od przesłania, jakie idzie za grecką piosenką, z tego co wyczytałam, to powiem Wam, że to jest po prostu piosenka, która buja. To jest utwór, który zostaje mi w głowie i który jest tak odklejony, że ja jestem za. Ja lubię takie rzeczy. Lubię, jeżeli ktoś łamie schematy, lubię, jeżeli ktoś porusza granice i pokazuje, że jednak można zrobić coś jeszcze dziwniejszego i tak będzie to dobre. Kiedy słuchałam pierwszy raz tej piosenki i oglądałam pierwszy raz występ, to bardzo mocno zastanawiałam się, co ja obejrzałam. Nadal mi to trochę towarzyszy, takie uczucie, ale muszę Wam powiedzieć całkowicie szczerze, że wydaje mi się, że to jest taki grower i to rośnie bardzo we mnie, ten utwór. I ja jestem na tak. Ja jestem na tak, jeżeli chodzi o taką Grecję, to bardzo dziękuję. Moja ocena dla piosenki pod tytułem Ferto, i żebym znowu nie dała za mało i potem nie musiała robić jakichś errorów, że jednak chcę dać więcej. No tak myślę, bo albo 5, albo 5,5. Słuchajcie, zostańmy może przy 5 w tej chwili, a prawdopodobnie w takim filmie na temat tego, jak zmieniło się moje zdanie o różnych piosenkach, który powstanie na pewno w momencie, kiedy już wszystkie piosenki będą znane i wszystkie reakcje już będą na kanale i tam prawdopodobnie Wam zaktualizuję, czy na przykład Grecja mi urosła jednak do 5,5, a może urośnie do 6. Na ten moment myślę, że 5 to jest ocena ok w tym przypadku z mojej strony. Jakie szanse Akyllas będzie miał w maju na Eurowizji? Wydaje mi się, że finał powinien być. Nie widzę tutaj powodu, dla którego finału miałoby nie być, no chyba że tym powodem będzie jury, które wydaje mi się, że może tutaj sceptycznie patrzeć na ten utwór, no bo to zdecydowanie nie brzmi jak coś, co jury będzie chętnie punktowało, tak myślę. Za to wydaje mi się, że televoting jak najbardziej będzie chciał przyznać sporo punktów takiej Grecji. Co do finału, to jest kolejna piosenka, która wydaje mi się, że ani nie będzie bardzo wysoko,
ani nie będzie gdzieś na końcu, bo pytanie też, czy Europa na przykład zrozumie tę piosenkę i czy dla niektórych nie będzie to właśnie za dużo, że nie będą wiedzieli, na co oni właściwie patrzą. No i to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Dajcie znać, co Wy myślicie o Grecji, bo mam takie przeczucie, że to jest piosenka, która pewnie będzie budziła skrajne emocje. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Nie zapomnijcie o łapkach w górę, o subskrypcjach. Zajrzyjcie też na mojego Instagrama i na mojego Xa. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia, kochani.